kisa bujak. Tamo wngwi? Bubagrano lati rw. Tiprasa lukurok ano je jolaiwi tongnai rok, je ano maja khe bunai wng tongnai rok, ano kisa maaf khai rwbai jak, tei hai wngliya. Khapangni takhuk tei bukhuk lamsogo jotono no tinini update hwnkha hwnkhe norok thanai sal kisa swkang ani channel o kaisa video nugwi mankha na chini kok Tripura ni sir Samir no homki dumki riwi je call khai hinhormani Chimlang da hinna Simlang da hinna Chandra Jamatia da hin bini mung. Bo sak sakno emon bhabe proud wngjak kha je chini bubagra no agi o bini mang kaya khaiwi je lathi riwi sok phuru ni hoite sak sakno bo emon ekta proud feel khaikha. Chini Tiprasa lukurok maya gwnang ni bagwi se bono amswk jora twi tabuk swk jora twi kunu khaiya. Ban bario, ban bario kunu khaijaya ni bagwi lan lairwk, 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 lairwk wngmani pore o tabuk khai ser kakha ba ompi o thana hinwi thang tani khai, manjagwi rikha hwnkhe kisa misa swprakjak kha ah jaga o. Swprakmani pore o bo niji niji no bini bul sikar khaikha tei chini sara Tripura ni chini Tiprasa lukurokno tei bubagrano jotto borokno no nakarma sankha bini o chayani bagwi. Bo tei jibono phano obo hai wngliya hinwi bo nakarma sankha. Norokno video o nainaidi bo tamo sakha. Ani bubagra ji ano nakarjak sidi. Tamni hinmale ang agi rogo je palma, je palma khai khai ha, haphano tak sing phano kaham khe tong sibani bangwi joto Tiprasa lukurok ano nakarjak sidi. Nwng twmani bagwi nakarmung san tongkha? Waisa siya pangya khe haino bubagrani mang kaya khaiwi waisa lathi roi rwjak ha ang. Hinkhe boni bagwi ang Tiprasa luku jotono no nakar sanjago. Hinkhe nono ki Tiprasa rok ba chini bubagra nono ki hamya de khai tong? Nini bagwi nwng tamo bubagra bai sutru tong? Mungsa kwrwi. Hinkhe nwng twmani bagwi khaina nangkha ba haikhe? Bono no ang hai siya pangya khai rwjak ha, haini bagwi no Tiprasa lukurok ano je jolaiwi tongnai rok, je ano maja khe bunai wng tongnai rok, ano kisa maaf khai rwbai jak, tei hai wngliya. Nwng tabuk boroni phaimani? Ang tak nokni phaiwi Teliamura o bachai phirok oro thangnai phaimani. Acha, nwng tei waisa jodi mo hai wngphikha hwnkhe, nwng twma hwnwi, mane, nwng lukurokno tamo hwnwi sanai? Ang tei waisa jodi omo hai wngkha hwnkhe, tabuk to nwng khoma sankha. Isi wngliya. Isi wngliya. Jodi wngmani pore hwnkhe nwng tamo wngnai sa? Ani bwkhao tei isi wngliya hinwi uansugwi tongo. Acha, nono to bubagra bo kuno nwng bai bektigoto sotru ya na? Tiprasa bo nwng bai sotru ya bwle na? Phiya diba? Bo to thansa no se twi tong, phiya diba na? Thansa se wnglai nini. Khe nwng twmani bagwi le bubagra nwng aswk joli thai wngkha ba? Nwng abo buchi thai bwle, nwng abo khe siya karon hai de. Nwng chwrai chikon sa de, KG 1 rogo pornai de nwng chwrai de nwng. Bono no ang chaliya, ano nakar bai jak sidi joto Tiprasa lukurok. Chaliya hwnwi tongya bwle omo to. Nwng o jaga social media o bwswk dorok khe mane nini abo je hamya message thangkha saima Tiprasa ni bagwi. Nwng TPF khai phuru, TPF ni kokno sao, ex TPF, ex TPF hwnwi. Nwng patal khinani tamo bwswk dorok nwng patal khinani kwrwngjak. Aswk kaham khe kwrwng lai thaya. Patal khinani kok ya nwng chini ha bubagrano hai khaimani. Mane nwng tamo uansugwi khaikha. Hai phano aswk kok rok kaham khe salai. Nwng bwle phuning da bero phuru nwng ex TPF tamo hwn nwng Somir Debbarma no, Somir Debbarma no hwn do kok sibini. Jangkhe nwng patal khinani bumswk jora twi nini relationship tong je patal khinani bumung twi nwng hamya sai sa tongmaya. Nono patal khinani de hinri amtike sadi hinwi bo de khairi. Na Rampodo de hinri. Saitrokni kok se thang, thanglaijak. Ang buini. Nwng to sao ex TPF, ex TPF hinwi. Tam bagwi nwng omo khe hwn tong khe. Nwng tolo patal khinani nichoi jekunu mungsa mungsa borok nai. Asole nwng ex TPF hinwi hinjakmani no nwng chajakya wngya. Nwng chajakya se wng tongo ex TPF hinjakmani. Tam bagwi nwng omo khe hwn. Yang khna di Tiprasa rok to onek party khai tong na. Phiya diba na? Nwng simi ya bwle. Dunia o party khainai nwng simi ya. Phiya diba na? Bui Congress khaio, CPM khaio, bui TPF khaio. Kwbangma tongo le. Hwnkhe nwng le twmani aswk nwng bo matha bethal nangjak kha ba nwng aswk. Acha, nono ki kebo tini kunu kichu de saka ba kunu yak tisama rok de tong nono tini kebo lukurok? Kisa bujak. Tamo wngwi? Bubagrano lathi rw.